السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي وصفات روتينات فلوجات آسيا. نتمنى تكونوا كاملين بخير على خير وبصحة جيدة إن شاء الله. اليوم نتقسم معكم هذا العشاء ديالي اللي صوبته ساهل ماهل، يعني كيكون ساهل في آخر لحظة تصاوبوه، وهو لي كريب فارسي، لي كريب اللي كيكونوا عامرين ولكن بطريقه جديده. نتمنى تشوفوا الفيديو الى الاخر وتعجبكم هذه الوصفه تاع اليوم. Bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui je vous propose une nouvelle recette ou une nouvelle méthode de faire les crêpes farcies sans œufs et sans lait, et le résultat est magnifique. Donc je vous laisse découvrir la recette complète en arabe et en français comme toujours. هاد لي كريب نتاع هاد النهار بدون بيض وبدون حليب والنتيجة رائعة. اول حاجة غادي نوري لكم المقادير اللي خصونا. عندي الخميرة نتاع العجين، معلقة، جوج غرفيات او جبنيات نتاع الفرينة، عندي دقيق السميدة يعني الفينو نص زلافة، وعندي زلافة ديال الماء الدافي، وعندي لافارس اللي غادي نوريها لكم. دونك هنا غادي نبديو ان شاء الله نديرو العجينه تاعنا. العجينه اللي تكون فيها معلقه خميره نتاع الخبز، عندي جوج لايف ديال الماء دافين، وعندي زلافه ونص نتاع الفرينه، واخا حطيت زوج ندير بهم غير وحده ونص، وعندي نص زلافه ديال الفينو. وهنا غادي ندير لها نسمها بهذوك التوابل اللي شويه القرقوم، شويه البابريكا، شويه الكمون وشويه الملح. كيما غاديش ندير فيها الحليب وما غاديش ندير فيها البيض، غادي نسمها بهذوك التوابل. نتمنى يكون هذا الشيء مفهوم. فوالا كما راكم تشوفوا معايا لا فيديو غتوضح لكم كلش، وان شاء الله خطوه بخطوه حتى تنجحوا في هاد les crêpes. Donc pour la recette, il nous faut 2 bols d'eau tiède, une cuillère de levure boulangère, un bol et demi de farine, un demi-bol de semoule fine, et on va mettre un peu d'épices, un peu de cumin, paprika, sel et le curcuma. Donc vu qu'on met pas ni d'œuf ni de lait, on va mettre des épices pour lui donner un goût meilleur, et on va rajouter un peu d'échalote. Donc voilà, je mélange le tout, et ensuite je vais mettre le premier bol de farine, et pour finir le deuxième bol, donc juste demi, c'est-à-dire un bol et demi de farine et un demi bol de semoule extra fine. J'espère que c'est clair et que vous avez compris. Donc là je fais étape par étape pour que vous puissiez comprendre et réaliser la recette. Et bien sûr mon but c'est que tout le monde la réussisse. C'est une recette pas compliquée du tout et qui est très très bonne. J'espère que vous allez aimer. Et si vous aimez, n'oubliez pas de liker déjà pour m'encourager, pour me dire que la recette vous plaît, et puis partagez avec vos amis, votre famille, pour m'encourager. Donc j'essaie de vous poser chaque semaine au moins 5 recettes dans la semaine, et puis à votre tour, si vous aimez mes recettes, encouragez-moi avec donc des partages pour que d'autres puissent s'abonner à ma chaîne et pour qu'ils puissent m'aider aussi. Voilà, j'espère que c'est pas trop demandé. Moi je le fais avec plaisir, donc si vous pouvez faire pareil, ce serait gentil de votre part. Donc là je rajoute les échalotes, je mélange le tout et je laisse reposer. Et on va commencer à préparer la farce.
هنا من بعد ما خلطت المكونات ديالي كاملين درت البصله، يعني ديك لي زي شالوت اللي البصله اليابسه، غادي نخلط وغادي نخليه على جنب. المهم كما قلت لكم الا عجبتكم هذه الوصفه ديالي ما تنساوش ديروا لي بارطاج مع عائلتكم واحبابكم، تحطوا واحد اللايك، نتوما ما خاسرين والو، ياكل غراتوي ماشي تخلصوا عليه، باش نعرف واش يعني هاد الوصفه عجبتكم ولا ما عجبتكمش. انا كندير معكم بالنيه، كي نجي عندكم كندير لكم لي لايك، بزاف الاخوات كيدخلوا ما يديروش اللايك. نتمنى تبدلوا هاد، يعني تكونوا صريحين، تكونوا تخدموا بالنيه ديالكم وتفرجوا لا فيديو للناس، كي ماشي دغيا انا، يعني بزاف نتاع الاخوات اللي كيديروا معكم بالنيه، ولكن الاكثريه ما يحطوا لا لايك، كيديروا داك الكومونتير وكيخرجوا. على الاقل ديروا لايك وديروا يعني بارطاجيو لا غوسيت مع العائله والاحباب، ونتمنى يدوم الورود. فوالا من بعد ما درنا لي كريب كما راكم تشوفوا، غادي ندوز ندير لا فارس نتاع هاد لي كريب. درت بصله مشلضه، فلفله خضراء مشلضه، وفلفله حمراء مشلضه، ومع الكفته. دونك لا بور لا فارس ان اونيون émincé, un poivron vert découpé finement et un poivron rouge pareil, et de la viande hachée. Donc vous pouvez remplacer la viande hachée par le thon ou bien le poulet, ou vous pouvez tout simplement la faire aux légumes. كما راكم تشوفوا معايا درت بصله مشلضه، درت واحد الفلفله حمراء وفلفله خضراء قطعتهم، ودرت الكفته تقدروا ديروا الثون الا بغيتوا، تقدروا ديروا الدجاج او ما ديروا لا بدون لحم يعني ديروا غير الخضر. المهم انا وريت لكم هذه الطريقه، وانتم تقدروا تفنوا ديروا احسن بهذه الوصفه ان شاء الله. صافي هاد خلطت المقادير ديالي كاملين، وغادي ندير هذوك لي زيبيس او التوابل ديالي اللي كانوا بقاو، الكمون، القرقوم، البابريكا والملح. غادي نخلط الكل وغادي نرجعو يطيب حتى يطيبوا مزيان، وغادي نطفي عليهم باش يبردوا. Donc une fois l'avoir mariné, je mets tout ça à mijoter tranquillement. Ensuite je vais laisser refroidir un peu et je vais commencer à préparer mes crêpes tout simplement. Donc voilà كما راكم تشوفوا معايا عندي هنايا هذا الفرماج. الا كان عندكم الفرماج لافاش كيري ولا الكيري ولا الفرماج غابي، المهم اي نوع نتاع الجبن تقدروا ديروه. انا ما كانش عندي، كان غير هذا اللي موفر عندي، ودرت هذا نتاع اللي فيه الثوم وفيه يعني هكا لي زيرب. Donc une fois que ma viande hachée, mes poivrons sont cuits, je rajoute ce fromage frais que vous pouvez remplacer par la vache qui rit, le kiri ou bien du fromage râpé. Donc je mélange ce fromage à ma farce, je mélange et je vais pouvoir commencer mes crêpes. صافي غادي ندير هاد الجبن نخلطو مزيان، وغادي نبدي نطيب لي كريب ديالي ان شاء الله. كما راكم تشوفوا الطريقه جد بسيطه، وكما راكم تشوفوا انا مشيت معكم خطوه بخطوه باش ان شاء الله حتى نتوما ينجح لكم هاد لي كريب بهاد الطريقه، كيجيو ساهلين. والناس اللي ما تاكلش يعني اليرجيك للبيض والحليب، بهاد الطريقه تقدروا تصاوبوا لي كريب ديالكم. هنا درت المقله ديالي تسخن وغادي نبدا نطيب. Donc là j'ai commencé à mettre ma poêle à chauffer et je vais commencer à mettre donc ma pâte à crêpes. J'ai mis 2 louches et j'essaye de la mettre un peu partout dans ma poêle. À ce moment-là, je rajoute ma farce par-dessus et ensuite une dernière couche de pâte.
هنا كما راكم تشوفوا معايا درت العجينه ديالي جوج نتاع لي لوش اللي وزعتها مزيان في المقله ديالي. جبت ديك لا فارس ودرتها الفوق، مشيتها مزيان كما راكم تشوفوا. اللي عندها الفرماج غابي تقدر تزيد فوقو كيجي يعني في المذاق احسن، واللي ما بغات ديرو بلا فرماج تقدر ديرو. هنا غادي نزيد لا كوش الثانيه تاع لي بات واحد شويه، وغادي نمشيها على هذا الشكل كما راها واضحه في الفيديو. Donc là, avant de mettre votre deuxième, donc la partie de pâte, vous pouvez mettre du fromage râpé et ensuite mettre la pâte. Donc là, j'ai mis la pâte par-dessus, que j'étale bien comme il faut. Et ensuite, je vais retourner ma crêpe. J'essaie de vous montrer la recette en détail. J'espère qu'elle vous plaira et que vous allez tester cette recette ou cette méthode qui est vraiment très facile et ces crêpes sont vraiment délicieux. On surveille la cuisson. Donc là, une fois que c'est cuit d'en bas, on peut à ce moment-là retourner notre crêpe. Donc c'était très chaud. J'essaye d'utiliser une fourchette. هنا كما راكم تشوفوا معايا كانت سخونه، ودرت بالفرشيطه هكا باش تجي لي سهله احسن. وصافي غادي نقلبها هكا، قلبتها المره الاولى وغادي تطيب دغيا. يعني هاد لي كراب كيوجدوا في يعني سريعين بزاف. كتحضروا لي كراب كاملين في اقل من 5 دقائق تكونوا كملتوهم كاملين. ان فوا تكون المقله سخونه صافي غادي تديروهم وكيطيبوا فريمون vite. Donc là, j'ai retourné ma crêpe. Je la laisse cuire du deuxième côté et je vais la mettre donc dans une assiette. Et on va finir nos crêpes, nos pâtes à crêpes. Donc ça va très vite. Une fois que la poêle est chaude, ça va très vite. Donc en 10 minutes à peu près, vous avez fini vos crêpes ou bien votre repas du soir. Donc moi j'ai préparé des crêpes que j'ai accompagnées d'une salade. Et voilà, c'était très bon. Tout le monde a aimé. Et j'espère que voilà, j'ai ressorti donc la première crêpe. Donc je voulais vous montrer de plus près. Et là, je vais peut-être refaire une autre avec vous. Là, il me reste de la farce. Et voilà le résultat de mes crêpes. Donc, c'est des crêpes farcies qui sont excellentes. J'espère que vous allez aimer. Et si vous aimez, n'oubliez pas de liker, de partager un maximum dans des groupes de cuisine ou autres. Partagez avec la famille, les amis et me laisser un petit commentaire pour m'encourager. Et merci à toutes et à tous d'avoir regardé ma recette jusqu'au bout. Voilà, هذا هو العشاء تاع اليوم. هاد لي كريب اللي رافقتهم بلاص يعني بسلاطه نتاع الطماطم، ونتمنى تعجبكم.